Bankada CNRT kritika Ministru Transporte no Komunikasaun, no konsidera ministru dukur ba problema semáforu no zebra cross. Deputada Bendita Moniz Magno husi bankada governu halo krítika ba Ministru Transporte no Komunikasaun, tanba durante ne'e deputadu sira iha Parlamentu Nasionál levanta beibeik ona kona-ba problema zebra cross no semáforu sira, maibé la iha resposta to'o ohin loron. Nia konsidera situasaun ida-ne'e bele fó risku ba ema nia vida. Ai, ha'u mós hakarak hato'o iha fatin ida-ne'e ba Vise-Ministru atu hato'o hela ba Ministru Telekomunikasaun, Señór Miguel Manetelu, enjeñeiru. Ai, ha'u mós hakarak hato'o iha fatin ida-ne'e ba Vise-Ministru atu hato'o hela ba Ministru Telekomunikasaun, Señór Miguel Manetelu, enjeñeiru, atu haree kona mós ba zebra cross ne'ebé mak... Ai, ha'u mós hakarak hato'o iha fatin ida-ne'e ba Vise-Ministru atu hato'o hela ba Ministru Telekomunikasaun, Señór Miguel Manetelu, enjeñeiru, atu haree kona mós ba zebra cross ne'ebé mak deputadu sira foti, foti, foti beibeik hela iha ne'e, mas la iha nia andamentu ida ka, ita la haree situasaun ida ne'ebé maka agora daudaun ne'e, pelumenus hatene netik fatin ruma ba pinta tuir tiha ba zebra cross ne'ebé maka agora daudaun ita haree hanesan horis kalan. Iha mós problema ida igreja, iha besik igreja Balide ninian ne'e. Ultrapasa, ema la'o hela, nia ultrapasa tanba zebra cross mós lakon hotu ona. Entaun, oinsá mak ministru atu haree ba situasaun ida-ne'e? Tenke mós tau atensaun ba lala'ok sira. Zebra cross ne'e importante para ema bele haree ka, ema bele la'o. Se ita husik nune'e beibeik deputadu sira tiha semana-semana foti beibeik ida-ne'e mak ministru sei dukur nafatin, nune'e la di'ak. Kuandu krítika, orsida membru governu sira bele dehan fali oinsá mak krítika. Mas la hatene katak krítika ne'e para atu bele ita hotu hamutuk atu hadi'a. Krítika ne'e la'ós para atu hatún ema ida atu pasa, ema ida atu tara fali fatin, la iha. Ha'u sempre hatete krítika ne'e para atu bele mós, ita ho ita krítika ne'e para atu bele mós hadi'a. Saida mak la di'ak tenke buka atu hadi'a. Ministru sira labele hanoin katak ita krítika ne'e para atu bele hadau fali fatin, la hadau ida. Maibé buka para atu hadi'a. Se lae nune'e beibeik hela de'it ne'e. No mós ha'u hakarak, últimu ha'u hakarak hato'o ba vise-ministru, atu hato'o nafatin ba ministru, kona mós ba iha lampu merah, iha fatin-fatin sira-ne'e. Atu hakarak hatete de'it. Ministru tun bá haree ka lae? Haruka ema tékniku tun bá haree ka lae? Lampu merah ida-ne'e tinan bailorun ne'e hela de'it ne'e halo nusá? Entaun halo nusá mak labele haree kona-ba lampu merah ida ne'ebé maka tinan bailorun hanesan mós igreja Balide ne'ebá, lampu merah ida ne'ebá ne'e. Nune'e hela de'it ne'e. Ema sai servisu mós macet, ema atu la'o bá servisu mós macet, tanba lampu merah ida-ne'e la funsiona. Kleur ona. Ha'u husu ba vise-ministru, hato'o ba ministru, haruka nia be. Karik sira-ne'e iha ne'ebá, sira-ne'e ema sira-ne'e iha ne'ebá haree, hatene karik, enjeñeiru ruma iha ne'ebá, ministru mós enjeñeiru duni. Bá haree koko lai, bá haree to'ok. Macet sira hanesan ne'e, tanba lampu merah ne'e. Lampu merah ne'e besik tinan ona, igreja Balide nian. To'o agora hela de'it ne'e. Udan bá be dehan kabu, be eletrisidade xoke ka. Fiu ne'e xoke ita. Be agora la udan mós lampu merah ne'e hela nafatin. Ne'ebé dala ida tan ha'u husu ba vise-ministru atu hato'o ba ministru sira. Saida mak ami foti iha ne'e, para atu hato'o sira atu bele mós atensaun haree ba buat la'o sira-ne'e. Ita labele nonook beik. Dala ruma ami ko'alia iha ne'e, tanba atu hakarak ita hotu atu buka atu hadi'a. Nia konsidera situasaun ida-ne'e bele fó risku ba ema nia vida. Tuir observasaun jornalista Timor Post iha terrenu, realidade hatudu duni katak liña zebra cross sira iha Dili laran kuaze la moos hotu ona, inklui semáforu sira mós balun la funsiona, maibé parte relevante ladauk foti medida ba problema refere. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.